Bon, ar vazh 'maint da gaout. Moi 'yin da gaout vazh. Ah ya. Ya, ya, goude-se. Te oa anezhi dija. Ya, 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 ya. E penaos, e brezhoneg kaer a zo gantañ, met deus a pelec'h e teu evito? Deus a pelec'h? Deus pelec'h amañ? Ya, peseurt korn-bro e Breizh? Pluzunet. Ah, Pluzunet. Ouais. C'est pas le même breton tout à fait. Ah oui N'eo ket penal ar galloud. Mais, mais, mais n'on ket, mais n'on ket gant piv ah, il te comprend tant bien pour ça. Ya, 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 ya. Ya, ya. Oui, zo carrément. En tu all kichen Brest. Kichen Brest. Oh. Daou extrême. Bon. Pe oan nevez dimet, pe oan ket bin bet. Oui, mi ma ket kas tra, rek da tamm bihan muc'hout. War a bo 'ba 'n uzin an unan. Ha ma c'hoant da brenañ deux chevaux. Deux chevaux, hañ. Prenañ an deux chevaux, met me 'ma gwenn ebet da vezañ. Met ret da just gont 900 000 eur. Gwechall 'oa ket se diwar kad 'vez un oto. 900 000 eur se. Me 'oa ket ar c'hwezh 'oa ne oa bet 'ba an oto, he 'oa ket din. Bon, 'benn bloaz goude 'oa kresk an dud. Eo bet plac'h vihan. Daou vloaz goude 'oa bet plac'h vihan all. Aze, daou vloaz goude neuze 'oa bet plac'h all. Teir bloaz. Ha me 'oa klask plac'h a-benn fin dro hag an peder. Rik ha teir vihan. Aze, ploaz an daol, deux chevaux a-benn penn an amañ c'had 'vez re vihan. Bon, gwech gwechall em degemer vamm-gaer da dont dimerenn ti ma dud kwa, c'hwec'h kilometr 'oa tre. Ha ma da-gêr da heul kwa, met peogwir e vont 'ba an deux chevaux. 'Benn fin 'oa ket lakaet tout dud 'barzh kwa. Ha ma vamm-gaer c'hoant 'oa mat a-walc'h. Met me eo, bleniñ ket dezhi. Hon a gar dezhañ. Ha neuze eo amzer met m'am do tremen bourk Tonkedeg. Da gichen Plun just kwa. Ha peogwir 'ba ar bourk 'oa an dud 'tont 'maez novenn. Ha ma mamm-gaer 'oa gant he bazh kwa, derc'het doc'h bac'het 'oa. 'Oa net 'm-se kwa. Tamm eo mein. Hol mezhin 'oa, holl mezhin 'oa. Tout an dud 'oa sell doimp. Ha derc'hel d'ober kahwel piv 'oa holl e pesketa. Met pa simamp traezh bout goude. Malade eo savet. N'on ket bet rezon emañ savet. Tout an dud 'oa sell doit gant da vazh aze. Derc'hel da bac'h 'oa goudon aze. Ma kar bet lakaet tamm bihan tamm lakaet ma penn aze. Ha te paotr bihan, lec'h da c'hin oa. Ma kar bet lakaet tamm kaochoù lec'h soñj aze. Oan bet tout 'ba an deux chevaux. Merci dezhe.